Ça va? Ça va. Amek i m-qqaren? Maya. Maya? Azul a Maya. Acḥal mi d-wwin akka ar da? Ɛerqen imeslayen, ɣelli, ihḍer kan f yiman. D baba-m? Ah, tḥemmleḍ-t? Netta sûr iḥemmel-ikem axaṭer yewwi-kem-id ar da, ha? Sûr. Ad kem-iḥrez. Tanemmirt. Azul a gma. Allah yesselmek, ṣaḥḥit. Anṣuf yis-k ar tɣiwant n Buzgan, waggur azeggaɣ i temnaḍt n Buzgan, awal-inek ad t-nesɛu ɣur-k a gma. Allah yesselmek, ass-agi nerza-d ar temnaḍt n Buzgan, waggur azeggaɣ azzayri. Ad xedmen l'ifṭar tameddit-agi, ad rnun xedmen tameɣra imedɛaren. Bon, je profite l'occasion ad saɛdeɣ imawlan imedɛaren-agi, kulci mebruk. Ncallah leɛquba zzwaǧ-nsen. Et ad cekkreɣ aussi les bénévoles, le Croissant Rouge n Buzgan, i yeqqimen ccher kamel di restaurant-agi, lḥaǧa yelhan mliḥ, lḥaǧa yessefraḥen. Siwa Rebbi i yezmer ad asen-d-yerr lxir. Ma ulac aɣilif, ad d-tiniḍ ansi d-tusiḍ kunwi? Nekkini, bon, nekk isem-iw Ɛli Xeddam. Je suis trésorier du comité de wilaya. Je suis là pour représenter le comité de wilaya et je suis président du Croissant Rouge Aït Ɛisa Mimun. Tamnaḍt n Wat Wagennun. Taqcict-agi, donc, Fatiḥa. Ad nɛeṭṭeḍ ṣṣeḥḥa wigad-agi ɣ-d-iɛerḍen dagini. La présidente Liza. Ɛeṭṭeḍ ṣṣeḥḥa yukelli mi xedmen axeddim-agi-nsen, yukelli lmaṭɛam-agi-nsen, ɛeṭṭeḍ ṣṣeḥḥa, d Rebbi ad sen-d-yerren lxir. Voilà. Win i d-yerra Rebbi lxir i merra. Ncallah. Ttakim i merra. Iqeddacen yukelli. Win i d-yefka afus n lemɛawna. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka aytma. Merci, mon frère. Wi yebɣan ad d-nemmeslay? Azul aytma. Azul, SG Croissant Rouge Boudjima. Merci pour l'invitation, dagini. S lferḥ d ameqqran i d-nerza dagini. Ncallah ad nesɛeddi lweqt igerrzen. Représentant la protection civile. Axir a Muḥ? Axir. Ça va, neɣ? Ça va. Ah, tferḥeḍ ass-agi, ha? Ha? Taḍsa, leɛcaca, iḥrez Rebbi. Ḍehreɣ-d, daya. Way, s lehna-inek. Ad k-iḥrez Rebbi. Anta taddart-ik? Amek i s-qqaren akken? Ibrahim Muḥi. Anta, amek i s-qqaren taddart-nni? Mḥakka. Mḥakka, ṣaḥḥit a mmi, ad k-iḥrez Rebbi. Ad s-teɣzi leɛmer-ik, am wass-agi diɣen ad s-terreḍ akk lxir i imawlan-ik, baba-k iḥemmel-ik, yemma-k tḥemmel-ik, ayetma-k, yessetma-k, i merra ḥemmlen-k. I kečč tḥemmleḍ-ten? Ṣaḥḥit a mmi. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ṣaḥit ay Ɛziz. Ya Rebbi s lehna. Awal-inek a gma ihi? Tanemmirt-nwen, bien sûr. Nefreḥ, mačči d kra. S l'événement-agi, s tmeɣra-agi imeḍharen. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa merra. Tanemmirt i le Croissant Rouge. Ur nettu ara lxir-nsen. Aql-aɣ yid-sen, anda ɣ-ḥwaǧen, bien sûr, ad ɣ-d-afen. Ad ten-nɛiwen. Merci beaucoup. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Axir ay amelḥan. Axir. Xir. Ça va, neɣ? Ça va. Amek i k-qqaren akken? Kiyan. Ilian. Kiyan. Ansi d-truḥeḍ a Ilian? Dagi. Anta amek i s-qqaren i taddart-ik? Ini-as ad yexdem. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi. Tḥemmleḍ papa? Eh? Tḥemmleḍ-t? Tḥemmleḍ papa? Aywa. Ya. Tḥemmleḍ-t? I mama tḥemmleḍ-tt? Même nutni ḥemmlen-k aṭas, aṭas. Aṭas i k-ḥemmlen. Ṣaḥit a mmi Ɛziz. Axir a Ilian. Axir. Amek i m-qqaren? Ritaj. Ha? Ritaj. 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 Taj, yeɛni win ixeddmen akken i... Ya. Ritaj ixeddmen axxam n Rebbi. Tisawt. Allah ibarek. Xas i leqraya waqila, neɣ? Kemm d tamezwarut i la ṭṭabla neɣ i leqraya? I leqraya. Neɣ d tamezwarut i ṭṭabla. D taneggarut i leqraya. Xaṭi. Wagi d gma-m? Tferḥeḍ? Ay, ncallah d lferḥ ay idumen a gma. Ṣaḥit a wladi. Tamelḥant, azul a Ilian. Axir. Ça va? Ça va. Ad yesdum Rebbi taḍsa-nni fell-am a Ilian. Tḥerceḍ di leqraya? Eh? Tḥerceḍ di leqraya? Kemm d tamezwarut di ṭṭabla. D taneggarut di leqraya. Ṣṣeḥ? Tamezwarut di leqraya. Tamezwarut di leqraya, kemm di ṭṭabla. Ṣaḥit a Ilian. Tanemmirt-inem. Azul a gma. Azul fell-ak. Ça va? Ça va, ça va. Lḥemdullah, ansi d-tusim ɣur Cɛili? La commune Ilula, Illuyen. Ass-nni kulci mebruk merra, ṭṭahara-ines, ass-nni daɣen, wagi ad ixdem leqdic-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa keččini. D'abord, s yisem-iw, s yisem la Croissant Rouge d'Ilula, ad d-iniɣ tanemmirt ɣef tinubga-agi-nwen, ad d-iniɣ d tamerbuḥt i ḥmana, ɣer tamerbuḥt. Ncallah ad nettemyili deg lxir. Tanemmirt. Azul a weltma. Allo. Attan Karima, attan kamira. D acu ara s-d-iniɣ? Attan kamira dagini. D acu ara s-d-iniɣ? Di tazwara, ad wen-d-iniɣ azul merra fell-awen, anṣuf yes-wen, s lferḥ d ameqqran i d-nerza ass-agi ɣer ɣur-wen, i wakken ad d-yili akka leqdic n ṭṭhara n warrac. Ad wen-iniɣ merra ilit di ttiɛad, nessaram d leqdic ara yilin di lxaṭer-nwen. Tanemmirt a weltma. D acu ara s-d-tiniḍ i setti Mḥaǧa? Ad s-iniɣ i setti ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-im, imi attan tedda-d yid-i. Ncallah, imi tesselmad-iyi aṭas n tmedyazt, ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Wa Nna Ḥaǧa. Anɛam. Ad isdum Rebbi taḍsa-nni fell-am. Ɛeslama-k, ad isdum Rebbi tazmert-ik. Ncallah. Acu ara sen-tiniḍ akk i tarwa-agi d-iruḥen i wass-agi? Ncallah, tarwa-agi d lehna, d lehna, d leɣna, d lfuruḥ ara idumen. Amin. Ay yeǧɛel Rebbi lfuruḥ-agi d win inekkmiren, ncallah. Amin. Fell-awen akk d fell-aɣ. Leɛnaya n wussan-agi ifeṭṭel ugellid ameqqran d win ur neggar uḍan-nni. Ifeṭṭel-iten Sidi Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Ncallah ad tikim di lbaraka. I win iqeddcen, i win ileḥḥun, i win mi zeddig wul, ad yerju lxir-is ar Sidi Rebbi subḥanahu. Subḥanahu. Ncallah anda yedda ulac lxuf, anda yedda ulac ugur. Awer tesɛum uguren, awer tesɛum isennanen, ad wen-d-ifk Rebbi s lqedd n wallen. Ad kem-iḥrez Rebbi a weltma. D tameɣra tamerbuḥt. S tezmert-im, ad am-yeṭṭef Rebbi tarwa di ifusen. Kan ad k-ihenni Rebbi. Ncallah d ayen i s ara tferḥeḍ, lḥemdullah, di ṣṣeḥḥa, ad k-iḥedder Rebbi ula d kečči, irbeḥ f wayen tebɣiḍ. Amin a weltma. Di leɛnaya, ussan-agi n 27. Ifḍel-iten Sidi Rebbi, ad k-iḥedder Rebbi, lfuruḥ n wayen tessarameḍ. Amin akk jmaɛin imeṛṛa, ncallah. Ncallah Rebbi lɛalamin, amin Rebbi lɛalamin. Bye bye. Bye bye. Xdem-as bisou. Xdem-as bisou. Xdem-as bisou. Xdem-as bisou. Maca ar din bisou. Ṣaḥa a Liza, tanemmirt. S yisem n Fondation Colonel Muḥend Ulḥaj, aql-aɣ di lycée Colonel Muḥend Ulḥaj. Tajmilt tameqqrant i Waggur Azeggaɣ i d-iheggan tajmilt-agi-ni, imeḍharen-agi-ni, ncallah ad iẓef leɛmur-nsen, ad ig Rebbi d tameɣra n lehna, d tameɣra ad d-yas kul aseggas, ncallah. D imecṭaḥ-agi ara yebnun azekka Lezzayer, d imecṭaḥ-agi ara d-yekkren azekka ad xedmen ɣef Lezzayer. Nettmenni-awen tajmilt tameqqrant akka d-tusam. Nettmenni aṭas, aṭas, aṭas i Waggur Azeggaɣ i d-iheggan tamalt-agi. Yeɛṭikum ṣṣaḥa, axaṭer usan-d kul umḍiq. Azul fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ad iniɣ s lferḥ i d-usiɣ ɣer ɣur-wen. Ad nessefreḥ imeḍhar-agi d imawlan-nsen. Tanemmirt i kunwi i ɣ-igan azal, tɛerḍem-aɣ-d tmeɣra-agi-nwen. Ula d nekkni s lferḥ i d-nusa, i wakken ad wen-neddu di lebɣi. Tanemmirt. Ad kem-iḥrez Rebbi, yesseɣzef tudert-im. Tanemmirt. Azul a weltma. Azul, azul d rrbeḥ fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-nerza ɣer tmeɣra-agi-nwen. Amek qqaren, vous m'avez sollicité. Nekkini ruḥeɣ-d daɣen avec un grand plaisir pour participer, qqaren, l'événement-agi n yid-wen, voilà. Merci pour l'invitation, merci à vous, merci. Azul fell-awen, azul a Dda Ǧaɛfar, azul akk wid i ɣ-d-isellen, yid-wen Massa Liza, taselwayt n Waggur Azeggaɣ Azzayri n tɣiwant n Buzgan. Akken teẓram, Aggur Azeggaɣ Azzayri n tɣiwant n Buzgan yesɛa ahil-ines di ccher n Remḍan, anda ixdem lifṭar lǧamaɛi, anda ixdem taqufet n Remḍan, anda yesselḥeq ixdem 375 tquftin ass-agi. Syagi, ncallah, asma d asma ifak ccher n Remḍan, nessaram ad nesselḥeq 500 tquftin. Syinna ahil-nneɣ ur yekfi ara deg wannect-agi diɣen, anda i nexdem ṭṭhara, ncallah, ad d-yawin, ad s-nini ṭṭhara tamerbuḥt, ad d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna akk i yimeḍharen-agi-ni. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant akk i les bénévoles n Waggur Azeggaɣ Azzayri n tɣiwant i ibedden wannect-agi-ni. Ǧǧan tiwacuyin-nsen, au lieu ad ččen d twacuyin-nsen, préféren ad xedmen, ad qedcen, bac ad yečč umsebrid, bac ad yečč win ibeɛden ɣef twacuyt-ines. Rnu syinna anda i nexdem ahil akin ṭṭhara ass-akini i d-yellan di lycée Colonel Muḥend Ulḥaǧ, anda i s-nexdem tameɣra, tameɣra yesferḥen imeḍharen-agi, ay yesferḥen tiwacuyin imeḍharen. Rnu diɣen nesɛa, akken i d-nniɣ, nesɛa ahil-nneɣ i yettkemmilen di tqufet. Ncallah, ḥasma d asma ifak, anda nesselḥeq 500. Rnu diɣen nesɛa ahil lɛid-agi, ncallah, anda ad nefk lqecc i igujiyen. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant i grâce i tselwayt n Waggur Azeggaɣ Azzayri n Lezzayer, Massa Duktura Ibtisam Ḥemlawi, i ɣ-d-ifkan afus lemɛawna deg wannect-akini, ad as-nini tanemmirt tameqqrant, et bien sûr, c'est grâce diɣen i waggur azeggaɣ azayni n la wilaya n Tizi Uzzu, Mass Buṭalbi Racid, i ibedden yid-sneɣ, i bla ma ttuɣ, bla ma ttuɣ, tanemmirt tameqqrant akk i les bienfaiteurs, parce que lukan mačči d nutni, ass-akini, aggur azeggaɣ azayni n tɣiwant n Buzgan ulac-it. Donc, ad as-nini tanemmirt tameqqrant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-id-yerr Rebbi, ad ken-id-yerr Rebbi s lxir sɣur-sen, et bien sûr, bla ma nettu inebgawen n lḥerma i d-yusan yal tikkelt, yal amḍiq, soit les comités locaux, akken neẓra ass-agi usant-d plusieurs comités locaux n waggur azeggaɣ azayni, akken teẓra Croissant Rouge d tawacult. Donc, ass-akini, ilaq ad teẓrut anda ma nella nruḥ, icerk-aɣ ujili-agi azeggaɣ. Donc, ad as-nini tanemmirt tameqqrant i inebgawen n lḥerma, les comités d-yusan, soit représentant comité de wilaya, Ayt Ɛisa Mimun, Bujima, Dibika, Larebɛa n At Yiraten, Ilula, ad as-nini ansuf yis-wen ar tɣiwant-nwen nniḍen, taɣiwant n Buzgan, i ad as-nini bien sûr akk les bienfaiteurs i d-yusan, tiwaculin imeḍhar, merḥba yis-wen, bla ma ttuɣ Yasin Lamani i d-yusan, la chaîne Inter News, ansuf yis-k, bla ma ttuɣ Dda Ǧaɛfar, ad k-iniɣ ad yesseɣzef Rebbi leɛmer-ik, yal tikkelt anda i k-id-nɣar, anɛam yerbeḥ, ncallah ad tiliḍ di rrbeḥ. Et ad as-nini bien sûr, ncallah, ssarameɣ-awen tesɛeddaw ccher n Remḍan ad d-yawin ṣṣeḥḥa, nessaram sɛeddan ass lɛali ass-agi di tmeɣra, bla ma ttuɣ widak akk i d-yusan, widak akk i contribuyen la réussite l'événement-ya, bla ma ttuɣ widak akk i d-yusan volontaires, soit d icennayen, soit d win i d-yefkan la scène, soit d win i d-yefkan la sono, ad as-nini tanemmirt tameqqrant. Ad as-nini ṣaḥḥa lɛid-nwen à l'avance, ncallah d lɛid ad d-yawin lehna d talwit. Tanemmirt.